Tech World vous souhaite de passer un agréable moment en regardant Squatter. Précédemment dans Squatter. Tu me présentes pas ? Nadim, Eric, mon ex. Nadim, enchanté. So the winner is Mr. Labraguette! Come, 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 say a few words. Please come. Get sa, mo pa pou pas par kat simin ar twa. Swa to kit Sofia, parski se la fam de ma vi, swa mo dir li tou lor twa, e li pou kone ki to enn manter de premie grad. Il y a une raison, mais voilà, c'est Y a pas, je suis désolée, je me suis occupée de toi, je t'ai donné des cadeaux, je viens te voir. Moi, mo boul dou pou enn mi. Finalman, to plan inn bien marse. Ki mo ti dir twa? Ladan mem sa. Eviction order? Ou pe dir mwa ena eviction order? Pou vous mettre dehors. Bann la inn vote pou met mwa deor? Je suis président, je vous dis. Get sa, misie Labraguette, tou respe ki mo dwa ou, me ou pa gagn drwa fer sa. Sorry, eskiz mwa, ou enn diktater. Eline, big bezwin nou la. Ah, ki ena ankor la? Gete. Misie Labraguette inn fer enn reket pou met nou deor, enn eviction order. Ebe, li pa gagn drwa, li pe fer koumadir Kim Jong-un ar nou la. Ki Kim Jong-un, pa ki zafer. Zot tou inn dakor ar li, zot tou inn vote 60-0 pou met nou deor. Ebe, ki nou fer, nou vinn bann squatter la? Koumadir pou twa, li sanz kiksoz? To deza enn squatter, twa. Bon, ok, sa pa gagn traka. Mary, Jean ek mwa, nou trouv enn solision. Ah, zot pou trouv enn solision. Mo signal twa ki se akoz zot mem ki nou dan problem la la. Hein? Twa ek Jean. Ki pa be, se akoz twa ek Jean, parski si ou pa ti amenn sa fos klian Eric la, nanye pa ti pou arive, e si ou pa ti sorti ar Mary, si nanye pa ti pou arive. Ah, akoz mo sorti ar Mary? Me wi. Ah, sorry, mo tom amoure, mo pa kone mo ti bizin to permision pou sa. E sa, mwa, mo pa anvi kone permision, pa permision. Mo bizin trouv enn solision pou mo pa perdi apartman la. To pe konpran la? Sitiasion pe vinn difisil. Wi, me atann, me nou dan enn apartman demokratik, non? E, Joe, to pa konpran ki zot tou inn vote 60-0 pou met nou deor? Ah. Ouais, mais c'est un peu de ta faute aussi, hein. E atann enn kout la, hein. Mo pans enn zafer la. Mo enn politisien, non? Wi. Alor, si mo enn politisien, mo kapav pa tenir mo promes? Bon, ok, sa, pa gagn traka. Jean, Mary ek mwa, nou trouv enn solision. Ouais. Don't worry, be happy. Don't worry, be happy. Ouais. E, aster la mo pe remark sa la. Sofia ankor friends ar mwa lor Facebook. Savedir ki mo ena ankor enn sans fer mo comeback. Wi, parski si li ti araze net ar mwa, li ti pou unfriend mwa lor Facebook, parski sa enn pli pir ki kapav arive sa, si kikenn unfriend twa lor Facebook. Mo bizin trouv enn plan la. Mo bizin trouv enn plan. Mo bizin kas Eric so podia. Ki mo fer, mo apel li, mo pa apel li? Non, pa apel li. Apel li. Wi, mo krwar mo apel li. Wi? Alo? Sofia? Bonjour. Qu'est-ce que tu veux ? Non, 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 rien, rien. Je voulais juste prendre de tes nouvelles. Je vais bien. Ah, d'accord, super, super, super. Sinon, moi, ça va, ça peut aller. Nadim, comme tu as l'habitude de dire, je m'en bats les coucougnettes que tu ailles bien ou pas. D'accord, d'accord. Sauf que tu peux pas dire ça. Et pourquoi ? Mais parce que tu n'as va de Koukouniet. Nadim, je suis busy là, hein ? Bon, désolée, bye, hein ? Ciao. Ale, bye, bye, bye. Sa va ? Ouais, ça va, c'est Nadim, il vient de m'appeler. Ah bon ? Pourquoi t'as appelé ? C'est un gros con, ce gars-là. Écoute, je suis là, moi. Je suis ton ami. Merci, Eric. J'apprécie. Ça fait plaisir. Redis. Merci, Eric. J'apprécie. Tu sais ce qu'on devrait faire ? On devrait faire un petit selfie pour l'envoyer et l'emmerder. Ça te dit ? Allons faire ça, ouais. Alors, attends. Hein ? Ensemble, sourire. So, tell me, what's your problem now? First of all, I wanted to give you another gift. It's a Ricoh water filter, one of the best on the market. So it's just a little gift for you. Man, tell me something. Why do you keep on giving me gifts? No, it's just my way of thanking people, good people like you. You know, you're a good neighbor. That's why, just like that, I'm just giving you a gift. Okay, I see. A good water filter, Ricoh. So anyway, tell me, what can I do for you? In fact, you know that in a few days I'll be kicked out of my apartment. I wanted to know, maybe you could speak to Mr. Labraguette to... Mr. Labraguette? No. No, no, no. Nahi bhai, I can't. Please, maaf kar de. I can't speak to Mr. Labraguette. I'm really sorry, man. No, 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 no. Sir, please, help me. I'm desperate, you know. Bro, listen. You need to go right now. I have work to do. Please, please. Please, please. I'm really desperate. You know, I'm like Devdas, but Devdas about my apartment. Please, please, help me, help me, help me. Nadim, listen to me carefully. Yes. You need a strategy. A strategy? Ah, but what is the strategy? Bro, bro, listen. I'm very busy right now. You know, my wife is waiting down there. I'm a very busy man, okay? Please, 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 Mr. Maggie, please help me. Listen, once a great man said, when you are good at something, you don't give it free. Konpran pa konpran, hein? Konpran? Ah, but you mean money, paisa? Money? Yes. Huh? Huh? Money? Huh? No? What? इधर आ मेरे शाहरुख, इधर आ। Huh? It was never about money, baby. It was never about money. But you owe me. One day, you have to help me. Konpran? You have to help me. Ah, yes. You know, I'll do whatever it takes. So, whatever it takes. Yes, I promise. I swear. So just tell me, what is the strategy? The strategy? Yeah. What can I do? You need to reconcile with Mr. Labraguette. Reconcile with... But I can't. He hates me. Atann, atann. Unless you give him what he wants, eh? You give him what he wants. Give him what he wants? Yes. But what should I give him that he wants? Listen, as a layman, what I think is... Yes, yes. What? Tell me, tell me, tell me. What? Hey, Maggie, you're too good. इधर आ, इधर आ, इधर आ, इधर आ, I'll tell you. Come here. Come here. Come here. Huh? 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 Understood? Yeah. Yeah. Oh, you're too good, you're too good. Oh, thank you, thank you. Yeah. But kuch, kuch, but, yeah, yes. Glory, glory, Man United. Glory, glory, Man United. Kifer to rat sa la, hein? Gol, gol. Ayo. Ayo, Nadim pou touy mwa. To mari kopia mem sa mwa, sak fwa gagn problem. Anfin, ouswa li kapav pran li cool. Be la, mo ti pe get football e mo pran mo pla, mo galoupe, mo maye ek sofa, lerla mo tom lor sofa, li fane partou, anfin, to pa ankoler? Pa strese. Kifer to pe strese? Mo pa ankoler, mwa. Mo konpran, aksidan arive. Li arive sa, apre sa, Edin, se zis enn tas. Wi. Enn tas rouz lor sofa, se zis enn sofa. Wi. Kifer to pe strese? Non. Mo konpran. Pa per. No stress. To gagn kiksoz, twa, non? Sa va? Non, non, anfin, zis enn tas. Ah, non, to korek. Wi, sa va. Yeah, yeah. Wi. Edin! Wi, wi, wi. Edin, Edin. Wi. Ki to fer? To pran enn bebet sizo lor fey banann la? Wi. Ki to fer la? Mo pe sey enn pozision yoga. Me kifer to devir sofa anba lao la? Non, se pou pratike la nouvel pozision. Wi. Mo ena pou koz ar twa. Get sa, kan to fini, to apel mwa. Wi. Inportan, hein? Wi. Ale. To pou tarde la? Non, non, to kapav ale. Mo apel, mo apel. Ale, apel mwa, apel mwa. Ok. Me to kone sa? Inbesil! Non! Kiete sa, to fann dal? Non, pa dal sa! Lasos tomat sa! Edin, enn sans kanmem mo fer meditasion inpe, sinon mo ti fini touy twa la. Fran, fran tou. Ok, fouf, parski mo ti per to pou araz ar mwa. Non, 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 korek, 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 mo kalm, mo'nn sanze, mo pa pou araze, mo nepli araze aster. Korek, pa grav. Ena enn tas, gro tas rouz lor sofa la. Li pa grav, li pa grav. Li pa grav ki akoz twa, hein, akoz twa, ankor enn fwa, mo pou bizin depans kas al aste enn nouvo sofa. Li pa grav, li pa grav. Parski mo'nn sanze aster, to konpran? Ok, ok, no stress alor, hein? No stress, exactly. Ah, e wi, avan mo ale, mo'nn resi trouv enn solision pou nou eviction order. Ki solision? Alor, la solision e ki to pou bizin kit Mary. Kite? Mo pe al Amsterdam tanto. Atann, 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 to fek dir mwa mo bizin kit Mary? Donk, to'nn tande sa ki mo'nn dir. Kifer to'nn dir mwa kiete? Fo to bien tande. To bizin konpran. Be wi, to bizin kit Mary. Pa get mwa koumsa. Se la sel solision pou ki labraget pa fou nou deor. To kone, li kapav rekonsidere, li pou trouv sa enn zes inb de ma par. Get sa, korek? To konpran? To kit Mary, parski, pa fer. Edin, get mwa la. Mo pa'nn araz ar twa, mwa. To'nn met tas lor sofa, mo pa'nn ankoler. Ok, konpran mwa, mo pa anvi deor dan lakaz la. Alor, kan Mary vini, to anons li lanouvel. Ok? Ale.